L'histoire du monde ʻAʻamu o teie nei ao. est chargée d'injustice. ʻUa ʻī ia te parau tiʻa ʻore. L'histoire du monde ʻAʻamu o teie nei ao. est marquée par une violence extrême. ʻUa ʻitehia i roto i te tahi ʻino hohonu. Le terrorisme. ʻOia hoʻi te parau tōtōāraʻa. Le racisme. Te au ʻore i te tahi nūnaʻa taʻata. La haine. ʻIno. L'histoire de l'humanité est composée par la corruption. ʻOia hoʻi te ʻaʻamu o te oraraʻa o te taʻata ʻua ʻī ia i roto i te parau tiʻa ʻore. Les conflits sociaux. Te mau fifi i roto i te oraraʻa tōtiare. Les guerres. Te mau tamaʻi. Les bruits de guerre. ʻAroraʻa tamaʻi. Les batailles. Te mau ʻaroraʻa. La crise économique. Te fifi i roto i te oraraʻa faufaʻa. Les combats de tous les jours. Te mau ʻaroraʻa te reira o te mau mahana atoʻa. L'histoire également ʻAʻamu. nous raconte que plusieurs leaders se sont levés. Tē faʻatiʻa ra mea rahi te mau feiā faʻatere ʻo tē tiʻa mai. Levés pour défendre leur idéologie. ʻUa tiʻa mai rātou nō te tahi manaʻo tā rātou i haʻamau. Levés pour défendre leur opinion. ʻOia hoʻi nō te tururaʻa i te manaʻo tā rātou e hinaʻaro. Levés pour défendre leur croyance. Nō te tururaʻa i roto i tā rātou mau tiʻaturiraʻa. À l'instar de Pasteur King. Teie mahana, teie ʻorometua King. En effet, devant plus de 250 000 manifestants. I mua i te 250 taʻata ʻo tē tiʻa mai i te reira taime. Luther King appela à mettre fin au racisme. ʻO Luther King tē piʻi ra ʻoia ʻia haʻamauhia te parau nō te hiʻo ʻinoraʻa i te tahi pupu taʻata. I have a dream. Tē vai ra tāʻu moemoeā. C'était son combat principal. Tāna ia ʻaroraʻa tumu. Nous avons aussi Nelson Mandela. Tē vai atoʻa ra ʻo Nelson Mandela. Sa vie est marquée par son combat contre l'apartheid. ʻUa ʻitehia te parau nō tōna oraraʻa i roto i te au ʻoreraʻa i te tahi e te tahi. Un combat pour lequel il avait été incarcéré pendant 27 longues années. E i roto i te reira ʻaroraʻa ʻua tāpeʻahia i roto i te fare tāpeʻaraʻa 27 matahiti. C'était un homme exceptionnel. Hōʻē taʻata taʻa ʻē mau ā teie. Il disait un jour, ʻO tē parau i te hōʻē mahana. Tout homme ou institution qui essaiera de me voler ma dignité perdra. Tē parau ra ʻoia, te mau taʻata atoʻa, ʻaore rā te mau faʻanahoraʻa ʻo tē tāmata i tōʻu tiʻamāraʻa. C'était son combat. E pau ʻoia i mua. Un combat incroyable. Tāna ia ʻaroraʻa faʻahiahia mau. Quelqu'un disait ceci aussi. Tē parau ra te tahi taʻata. La vie Te oraraʻa. est un combat. Hōʻē teie ʻaroraʻa. Accepte-le. E au ia tātou ʻia fāriʻi. Il y a les mauvais combats. Tē vai ra te mau ʻaroraʻa ʻino. Tout comme les bons combats. Mai tē vai atoʻa ra te parau o te ʻaroraʻa maitaʻi. Et même dans la parole de Dieu. ʻO te parau atoʻa a te Atua, tē faʻahiti ra. Dans 1 Timothée. I roto i te Timoteo 1. Chapitre 6. I te pene 6. Versets 11 et 12. ʻĪrava 11, ʻīrava 12. Nous voyons l'apôtre Paul encourager Timothée. Teie te ʻāpōsetolo ʻo Pauro e faʻaitoito nei ia Timoteo. À combattre le bon combat. I te tōraʻa, i te tōraʻa maitaʻi. Nous lisons ceci. Tē taiʻo nei tātou i teie. Pour toi, nō ʻoe, homme de Dieu, te taʻata o te Atua na, fuis ces choses, e mauʻe ʻē ʻoe i te reira, et recherche la justice, e tāpiri i te parau tiʻa, la piété, te paieti, la foi, te faʻaroʻo, la charité, te hinaʻaro, la patience, te faʻaʻoromaʻi, la douceur. Te marū. Le verset 12. ʻĪrava 12. Paul lui dit, tē parau ra ʻo Pauro iāna, combats le bon combat de la foi. ʻA rohi hua ʻoe i te rohiraʻa maitaʻi o te faʻaroʻo. Saisis la vie éternelle. E haru i te ora mure ʻore. À laquelle tu as été appelé. I parauhia hoʻi ʻoe na. Et pour laquelle E ʻua fāʻi hoʻi. tu as fait une belle confession. E ʻua fāʻi hoʻi ʻoe i te fāʻiraʻa parau maitaʻi. En présence d'un grand nombre de témoins. I mua i te aro o te ʻite rave rahi ra. Paul lui dit, combats. Tē parau ra ʻo Pauro ē, tō na i te tōraʻa maitaʻi. Combats le bon combat. E rohi i te huaraʻa maitaʻi. Combats le bon combat. E rohi hua ʻoe i te rohiraʻa maitaʻi. Mais c'est quoi le bon combat ? E aha te reira ʻaroraʻa? C'est le combat de la foi. ʻAroʻa ïa te reira o te faʻaroʻo. C'est le combat par lequel nous avons déjà la victoire en Jésus. I te reira ʻaroraʻa e mau feiā upoʻotiʻa noa, mau feiā upoʻotiʻa tātou i roto i te Metia. Dans la parole de Dieu. I roto i te parau a te Atua. Dans Apocalypse. I roto i te ʻApotarupo. Huit fois. E vaʻu taime. Jésus dit à celui qui vaincra. E vaʻu taime tō Ietu i parau ra ʻo tei upoʻotiʻa. Lisons d'abord dans Apocalypse chapitre 2, verset 7. I roto i te ʻApotarupo i te pene 2 ʻīrava 7. Apocalypse chapitre 2, verset 7. ʻĪrava 7, ʻApotarupo. À celui qui vaincra, ʻO tē roaʻa iāna i te reira. Je donnerai à manger de l'arbre de vie. E faʻaʻamu vau iāna i te rāʻau ra o te ora. Le verset 11. ʻĪrava 11. À celui qui vaincra, ʻO tē mau iāna te reira. N'aura pas à souffrir de la seconde mort. E ʻore roa ʻoia e ʻino i te piti o te pohe. Le verset 17. ʻĪrava 17. À celui qui vaincra, Tē riro iāna i te reira. Je donnerai de la manne cachée. E faʻaʻamu vau iāna i te mana i moʻe ra. Le verset 26. ʻĪrava 26. À celui qui vaincra ʻO tē riro iāna i te reira. Et qui gardera jusqu'à la fin mes œuvres, E ʻo tē mau e tae noa atu i te hopeʻaraʻa. Je donnerai autorité sur les nations. E hōroʻa atu vau i te mana nōna i niʻa iho i te mau fenua atoʻa. Le verset 28. ʻĪrava 28. À celui qui vaincra, ʻO tē mau iāna i te reira. Je lui donnerai l'étoile du matin. E hōroʻa vau te fetiʻa poʻipoʻi nōna. Dans Apocalypse chapitre 3, verset 5. ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 5. Celui qui vaincra ʻO tē mau iāna te reira. Sera revêtu ainsi de vêtements blancs. E faʻaʻahu vau iāna i te ʻahu pūteatea. Je n'effacerai point son nom du livre du vie. E ʻore roa vau e parai i tōna ra iʻoa i roto i te puta ora. Le verset 12. ʻĪrava 12. Celui qui vaincra, ʻO tē riro iāna i te reira. Je ferai de lui une colonne dans le temple de mon Dieu. E faʻariro vau iāna e pou i roto i te hiero o tāʻu Atua. Le verset 21. ʻĪrava 21. Celui qui vaincra, ʻO tē riro iāna te reira. Je le ferai asseoir avec moi sur mon trône. E haʻapārahi au iāna i niʻa iho i tōʻu nei terōno. Comme moi j'ai vaincu Mai te riro atoʻa mai te reira iāʻu ra. Et je me suis assis avec mon Père sur son trône. E tē pārahi nei au e tāʻu Metua atoʻa i niʻa iho i tōna ra terōno. Chers amis, Mau hoa here. Combattez-vous le bon combat ? Tē ʻaro nei ʻoutou i te ʻaroraʻa maitaʻi? Quel est votre combat aujourd'hui ? E aha tā ʻoe ʻaroraʻa i teie mahana? Vous qui me regardez à la télévision. ʻOutou e mātaʻitaʻi mai ra, mai roto mai te ʻāfata teata. Vous qui êtes assis dans votre salon. ʻOutou e pārahi nei i roto i te piha faʻaearaʻa. Jeune homme. Te taʻata ʻāpī. Quel est votre combat aujourd'hui ? E aha tā ʻoe ʻaroraʻa i teie mahana? Combattez-vous le bon combat ? Tē ʻaro nei ʻoe i terā ʻaroraʻa maitaʻi? Quel est le combat qui vaut la peine d'être vécu ? E aha te ʻaroraʻa tē au ia tātou ʻia riro i roto i te reira ʻaroraʻa? L'apôtre Paul ʻĀpōtetoro Pauro. Encourage le jeune Timothée. Tē faʻaitoito nei ʻoia i te taʻata ʻāpī ia Timoteo. Combats. Combats le bon combat. ʻAroraʻa i te ʻaroraʻa maitaʻi. Le bon combat de la foi. ʻOia hoʻi te ʻaroraʻa o te faʻaroʻo. Il continue et il dit, saisis la vie éternelle. E tē parau ra ē, ʻia haru i te ora mure ʻore. Saisis la vie éternelle. ʻIa haru i te ora mure ʻore. Lorsque vous avez le privilège Mai te peu e fānaʻo ʻoutou i teie fānaʻo. De voir passer devant vous la vie éternelle. ʻIa ʻite ʻoutou i mua ia ʻoutou i te ora mure ʻore. Saisissez-la. ʻA haru i te reira. Avant qu'il soit trop tard. Hou taere ai. Dans l'évangile de Matthieu, I roto i te ʻEvaneria a Mataio. Chapitre 11, verset 12. I te pene 11, ʻīrava 12. Jésus nous parle du royaume de Dieu. Teie Ietu e parau nei te parau o te pātireia o te Atua. Matthieu chapitre 11, verset 12. Mataio te pene 11, ʻīrava 12. Si vous avez votre Bible, chers amis, Mai te peu tē vai ra tā tātou Pīpīria, te mau hoa here. Lisons ensemble. Taiʻo ʻāmui anaʻe tātou i teie nei ʻīrava. Depuis le temps de Jean-Baptiste, Mai te ʻiteraʻa mai o Ioane Pāpetito. Jusqu'à présent, E tae noa anaʻe i teie nei. Le royaume des cieux est forcé. ʻIa mārōhia nei te pātireia o te ao nei. Et ce sont les violents qui s'en emparent. E tē tītau nei te mau feiā mārō ʻia noaʻa i te reira. Mais qu'est-ce que ces paroles de Jésus veut dire ? E aha ia te auraʻa o te ʻīrava o tā Ietu i hinaʻaro ra i te parau? Le royaume des cieux est forcé. ʻOia hoʻi te pātireia o teie nei ao, ʻia mārōhia ia. Et ce sont les violents qui s'en emparent. E nō te mau feiā e mārō nei rātou te fatu o teie parau, o teie pātireia. Chers amis, Mau hoa here. Ne laissez jamais personne ʻEiaha tātou e vaiiho i te mau taʻata vous priver du royaume de Dieu. ʻIa faʻaʻere ia tātou i te pātireia o te Atua. Soyez fermes. E au ia tātou ʻia itoito. Soyez forts. Pāpū, ʻia itoito. Soyez violents. E au ia tātou ʻia mārō. C'est ta place. E nō ʻoe te reira. C'est ta couronne. Nō ʻoe te reira torona. Jésus. Ietu Metia. Dans Apocalypse chapitre 3, verset 11, I roto i te ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 11. nous dit ceci. Teie tāna e parau ra ia tātou. Je viens bientôt. Inaha tē haere ʻoiʻoi atu nei au. Retiens ce que tu as. E mau pāpū i teie noaʻa ia ʻoe na. Afin que personne ne prenne ta couronne. ʻEiaha tō ʻoe ra torona ʻia riro ia vetahi ʻē. Retiens ce que tu as. ʻA mau te mea e fatuhia ra e ʻoe. Retiens ce que tu as, mon ami. ʻA mau te reira te mea e fatuhia ra e ʻoe. Protège ce que tu as. E au ia ʻoe ʻia pāruru tā ʻoe faufaʻa. Garde bien ce que tu as. E mau pāpū i te reira. Afin que personne ne prenne ta couronne. ʻIa ʻore tō ʻoe ra torona ʻia fatuhia e te tahi. Soyez fermes. ʻIa pāpū tātou. Soyez forts. Pūai tātou. Le royaume des cieux est forcé. ʻOia hoʻi te pātireia o te Atua mea mārō. Et ce sont les violents qui s'en emparent. E te mau feiā e mārō nei rātou te fatu o te reira. Soyez fermes. E au ia tātou ʻia mau pāpū. Retiens ce que tu as. ʻIa mau pāpū te mea e fatuhia e ʻoe. Dans sa cellule, I roto i tōna fare, i roto i te piha tāpeʻaraʻa. avant de mourir, Nā mua ʻoia ʻa pohe. L'apôtre Paul ouvre son cœur à Timothée. Tē ʻiriti nei te ʻāpōsetolo Pauro i tōna ʻāʻau ia Timoteo. Et il dit dans 2 Timothée chapitre 4. E tē parau ra ʻoia i roto i te Timoteo 2 i te pene 4. 2 Timothée chapitre 4. Timoteo 2 i te pene 4. Versets 6 à 8. Mai te ʻīrava 6 e tae atu i te ʻīrava 8. Nous lisons ensemble. Taiʻo ʻāmui anaʻe tātou. Car pour moi, Teie hoʻi tāʻu toto. Je sers déjà de libation. ʻA tahi, teie hoʻi e reva ʻē. Et le moment de mon départ approche. E ʻua tae te hora nōʻu. J'ai combattu le bon combat. I tō na vau i te tōraʻa maitaʻi. J'ai achevé la course. ʻUa oti tāʻu hororaʻa. J'ai gardé la foi. I mau maitaʻi na vau i te parau. Oui, l'apôtre Paul dit, j'ai combattu le bon combat. E tē parau ra te ʻāpōsetolo Pauro ē, ʻua tō na ʻoia i te tōraʻa maitaʻi. Parmi tous les combats de sa vie, I mua i te mau ʻaroraʻa o tōna oraraʻa. Voici le meilleur. Teie te mea faʻahiahia roa. Voici le bon combat. Teie te tōraʻa maitaʻi. Le combat de la foi. ʻOia hoʻi te ʻaroraʻa o te faʻaroʻo. Ensuite, il dit, E tē parau ra ʻo Pauro ē. J'ai achevé la course. Teie nei tē vaiiho, ʻua oti tāʻu hororaʻa. Je n'ai point abandonné. ʻAita vau i vaiiho. Je suis allé jusqu'au bout. ʻUa mau vau e tae atu i te hopeʻa. Jusqu'au bout. E tae atu i te hopeʻa. J'ai gardé la foi. ʻUa mau pāpū vau i te faʻaroʻo. Jésus, ʻO Ietu Metia. La promesse que je t'ai faite le jour de mon baptême, I te parau tāʻu i ʻufaʻi atu i mua iā ʻoe i te taime au pāpetitohia ai. Je l'ai tenue jusqu'à la fin. ʻUa tāpeʻa au e tae atu i te hopeʻa. Grâce à toi, Maoti ʻoe. J'ai gardé la foi. ʻUa mau vau tōʻu faʻaroʻo. Le verset 8. ʻĪrava 8. Toujours dans ce même chapitre. I roto noa hoʻi i teie nei pene. Il dit, désormais, I teie nei. La couronne de justice m'est réservée. Tē vaiihohia ra te torona o te parautiʻa nōʻu. Le Seigneur, Tā te Fatu. Le juste juge, Tā te hiʻo parautiʻa. Me la donnera dans ce jour-là. E hōroʻa mai nōʻu ʻia tae i taua mahana ra. Et non seulement à moi, E ʻere hoʻi nōʻu anaʻe ra. Mais encore à tous ceux qui auront aimé son avènement. E tō te feiā atoʻa ra e hinaʻaro i taua fāraʻa mai nōna ra. Le verset 16. ʻĪrava 16. Dans ma première défense, I taua faʻatiʻaraʻa nōʻu iho. Personne, personne ne m'a assisté. ʻAore roa e taʻata i turu mai iāʻu. Mais tous m'ont abandonné. ʻUa faʻaruʻe pauroa rātou iāʻu. Mes amis m'ont abandonné. Tōʻu mau hoa ʻo tē faʻaruʻe iāʻu. Mes collaborateurs m'ont abandonné. Te mau feiā e haʻa ra i pīhaʻi iho iāʻu ʻo tē faʻaruʻe iāʻu. Tous m'ont abandonné. ʻO rātou tē faʻaruʻe iāʻu. Et le verset 17. Te ʻīrava 17. C'est le Seigneur qui m'a assisté. Nā te Fatu i hōroʻa mai te pūai iāʻu. Et qui m'a fortifié. ʻO tē faʻaitoito iāʻu. J'ai été délivré de la gueule du lion. ʻUa tātarahia vau i roto i te vaha o te riona. Tous. Pauroa rātou. Mes amis. Mau hoa. Mes collaborateurs. Mau feiā e haʻa ra i pīhaʻi iho iāʻu. Tous. ʻO rātou pauroa. M'ont abandonné. ʻO tē faʻaruʻe iāʻu. Sauf. Maoti rā. Mon ami. Tōʻu ra hoa. Mon seul et vrai ami. Tōʻu hoa pāpū. Jésus-Christ. ʻO Ietu Metia. C'est lui. Nāna. C'est lui qui m'a assisté. Nāna i turu pāpū iāʻu. Le verset 18. ʻĪrava 18. Le Seigneur Te Fatu. me délivrera de toute œuvre mauvaise. E nā te Fatu e faʻaora iāʻu i te mau ʻino atoʻa. Et il me sauvera pour me faire entrer dans son royaume céleste. E tīaʻi mai ʻoia iāʻu, tae noa atu i te tomoraʻa i roto i te pātireia. À lui soit la gloire. E ʻia haʻamaitaʻihia ʻoia. Au siècle des siècles. E a muri noa atu. Dit Paul. Tā Pauro e parau. Il dit amen par la suite. E tē parau ra Pauro i te faʻahoperaʻa, amen. Un jour, te hōʻē mahana, un homme riche donna un panier rempli d'ordures à un homme pauvre. Te tahi taʻata moni ʻua hōroʻa ʻōna i te tahi fāriʻi peu i roto i te rima o te hōʻē taʻata veve. L'homme pauvre lui sourit. Teie taʻata veve, et partit avec le panier. ʻAtaʻata ihora i mua i teie taʻata, e ʻua haere. Il le vida. E ʻua faʻaruʻe teie nei peu i roto i te fāriʻi. E ʻua tāmā teie fāriʻi. Et puis il le remplit de fleurs magnifiques. E ʻua fāriʻi ʻoia i te fāriʻi i te mau tiare nehenehe rau atoʻa. Ensuite, e muri mai, il retourna chez l'homme riche. ʻUa hoʻi i mua i te ʻutuāfare o te taʻata moni. Et lui rendit le panier. E ʻua faʻahoʻi teie nei fāriʻi i te tiare. L'homme riche s'étonna et lui dit, e tē māere nei te taʻata moni i te nāʻōraʻa ē. Mais pourquoi ? E aha ʻoe? Pourquoi tu m'as donné ce panier rempli de belles fleurs ? E aha ʻoe e hōroʻa mai ai i teie nei fāriʻi ʻo tē ʻī i te tiare nehenehe? Alors que je t'ai donné des ordures. ʻUa hōroʻa hoʻi au i teie nei fāriʻi i te peu. Et l'homme pauvre lui dit, e te taʻata veve, parau atu ra i te taʻata moni. Chaque personne Mau taʻata atoʻa. donne ce qu'il a dans son cœur. Tē hōroʻa nei te reira mau taʻata te mea e vai ra i roto i tōna ʻāʻau. Chaque personne Mau taʻata atoʻa. a son combat dans la vie. ʻOia hoʻi tāna ʻaroraʻa i te roto i tōna oraraʻa. Mon combat, Tāʻu ʻaroraʻa. c'est le combat de la foi. Te ʻaroraʻa i te ʻaroraʻa o te faʻaroʻo. Et pour la foi. E nō te faʻaroʻo. Quel est E aha ton combat ce matin ? tā ʻoe ʻaroraʻa i teie poʻipoʻi? Soyez bénis. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou.